Rimeikapta chiwui khamataiya paobing. 2023 to 24 budget Parliament li chitheihaira, kachamnaobingli khalem eina food grain mivāfura, khashina khamibingwui vang kaphā pheikar khuimihaira. VDF personnel shimān kahaili sorkarna mayangsang khamiwui protest sāda NH 102 pamkhamlaga protest sāchitheihaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Iknguiru L Shimray ina pāmidalei, paobing maisā eina nganāngarumsa. 2023 to 24 wui Union Budget aya Parliament li chitheihaira. Finance Minister Nirmala Sitharaman na kahāng, Indian economic shongza jalak eina zatdalei, kala ngalei hiwui lansinrinli kachot leisālala rākhara atam horlak eina theivādalei jiya. Sitharaman na kahāng, kum hiwui economic growth 7% kashungra da shānkhuiya. Finance Minister na kahāng, capital investment outlay 33% eina mataisangda lupā 10 lakh crore kazara kala chi GDP wui 3.3% ngasāra. Infrastructure li invest kasā chungmeikhavai state sorkarli khami 50 year interest free loan chi zingkum akha zatnā ngasakfura da Sitharaman na hānga. Agriculture sector shong yangakha rural pamli khalei khanuithot entrepreneurs bingwui agri startups li katom mikhavai Agriculture Accelerator Fund haimihaora, kala fund chi farmers bingna kasak samkaphangwui solution khuishok khavai kasāli shichin ngasakra da Minister china hānga. Agriculture credit target la mataimida lupā 20 lakh crore eina haimira, chi animal husbandry, dairy kala fisheries li focus sāra da hānga. Sitharaman na kahāng, farmers bingna athumwui haithei kazip haikhavai kala atam kachāli yorshok kapai eina haivāpai khavai haklak kahai decentralized storage capacity semmi khavaila ngarānhaora da leiya. 2023 hi millets wui zingkum ngasāra da Indian Institute of Millet Research, Hyderabad li Center of Excellence sāda katom mira jihaira. Kacham khangaibingli kashak kazā ngarinmi khavai kasā ningrinli shir papamda sorkarna lupā 2 lakh crore man phungmida Antyodaya eina priority households bingli zingkum akhawui vang PM Garib Kalyan Anna Yojana, PMGKAY mivāra da Sitharaman na hānga. Ithumna theipai, PMGKAY scheme hi achakum tharao January wui eina zatnā phok kahaina. Pāngthem pāngot kasābingli katom mikhavai PM Vishwakarma Kaushal Samman wui azingli package mira kajila machukhaira da Finance Minister na hānga. Saikorali ngayin khavai shim ngarin khami ningrinwui pheikar khuivā mamanra da Pradhan Mantri Awas Yojana chi 66% mataisangda lupā 79,000 crore man eina haimihaira jiya. Particularly Vulnerable Tribal Groups, PVTGs wui socio-economic conditions mathāmei ngasak khavai Pradhan Mantri PVTG Development Mission haophok haora. Mission chi zingkum kathumwui vang lupā 15,000 crore earmark sāhaida lei jiya. Phātopli kazang kachamnao penalty la bail amount mamikhararbingwui vang athumna darkar kasā financial support mira kajila Finance Minister na hānga. Khashina mida khaleibingwui vangla sorkarna suikatā khuirāmihaira. New tax regime li rebate limit 5 lakh rupees per annum eina leikasā chi 5 lakh rupees eina haimihaira. Chiwui athishurda mi akhana kumkhali lupā ungkazang lakh shini maningakha sorkarna income khashina makhuiki kajina tax exemption limit la lupā lakh kathum eina haimihaira. VDF personnel akha shimān kahai maramli mathāda mayangsang khamiwui vang Thoubal shong National Highway 102 block sāda protest sāchitheihaira. N Premananda kaho VDF akha shimānda hapta akha lāngkahaina, kha ali phākhui khavai sorkarna mathāda mayangsangmi thuwa da maram chiwui vang semkahai Joint Action Committee na sorkarwui mik zangmi khavai demand sāda NH 102 Imphal Moreh Road, Thoubal Okram pamli road blockade protest kasāna. Pao athishurda achā kachāng Tharao, tarik 16 thang, Chandel District Uranthop Hill li poppy lui sākashimān operation wui police team li VDF Premananda la kazangna. Kala Premananda shimānhaira kachi Pao Department china shimkhurli tarik 21 thang hāngrānaowa chiya. Shimānkahai VDF personnel chiwui maramli yangsangmida mashun bichar sāmikhavai JAC china sorkarli achahon tarik 31 eina tangda atam mihaira kasāna. Sorkarna mathāda mayangsangmiakha JAC china longnao ngatateidali ngashikda henkhamei protest sāchitheihaora kachila hāngmachinhaira. Mamachi katāwui atam rāhaoda Tangkhul khuwui ngatateidali Luira Phanit mayonphok haira, Hunphunlila Luira Phanitwui ngarān ngayei sakchangphok haira. Ajakum Hunphun Luira Nitreiwui akai akha sāda Hunphun's Got Talent Season 4 kala Miss Hunphun kapangkida leidalei. Hunphun's Got Talent Season 4 wui official promo ad la shokhaira. Promo ad chi Mister Friendship International 2023 wui second runners up, 2021 Mister Rubaru Songashim Rungsungna achahon hapta launch sāmiya. Ngahān chili zangkhavai ajawui tarik 9 eina 11 thang audition rungmikida leidalei. Audition chi Phungreitang Ukhrul Central School wui opposite Mazui Theatre li ngashun pung 1 eina haophokda rungmira. Hunphun Luira 2023 Nitrei Organizing Committee na ngahotdalei. Hunphun's Got Talent Season 4 ngahān khayuiyali lupā 50,000, kakhaneli 25,000 kala kakathumali 15,000 ngarānmihaidalei. Ngahān chili zangkhangaibingna registration form Iwui Bookstore, Veena Bazar, 25 Degree North, Phungreitang kala Amayung Stationery Kashungtangli khuimipaira. Hunphun Luirawui khamataiya chiya, Hunphunwo amei H.A. Sarimayana ajawui tarik 15 thang luithuimikida leidalei. Awungana luithuikhami zimiksho hili yarui saikorana rāzangmisir khavai Hunphun Luira Organizing Committee na khangahot eina ngasoda awungana maluithuimiranglakha khipākha theimachi paimachi matākhavaila hāngmathinhaira. Phanit hiwui ngareo ngahān 11wui ngachaili khangatukla leida zangkhangai saikorali khamong shomida leiya chiya. Ngatikri kahai kachi tuikuili pheisin sāda Miss Hunphun Luira 2023 angarān angayei Mission Ground Alungtang Ukhrulli khuikākida leiya. Lashiyo kakapang hili zangkhangai lashiyo saikorana application form Oasis, Viewland Bazar, Iwui Bookstore, Veena Bazar, Meiphung Production, Hamleikhong, Boba Cafe, Phungreitang, Shims Cafe, Viewland hibing hiwui eina khuipaira. Miss Hunphun Luira 2023 wui audition rākhara tarik 4 thang Meiphung Production Office, Phungreitang Ukhrulli sāra da hāngdalei. Miss Hunphun Luira 2023 mingpho khayuivali lupā lakh 1, kakhaneli lupā 75,000, kala kakathumali lupā 50,000 mira, la subtitle samkaphang tharāli lupā 80,000 mikhavai ngarānpinghaira chiya. Hunphun Luira Phanitli ngahānki kachi pheichak, khamahon, laa khanganui, haolaa, lungshānlaa, choreography, rai khangathat, khangatuk, lungher khangatam, kharva khangatak, kachak kakap, zeipu kaphar hikathā hi ngahānkida lei. Hunphun Luira Phanit 2023 wui ngareo ngahān saikora rākhara tarik 14 eina haophokda 18 eina tangda Mission Ground Alungtang Ukhrulli khuikāki kachina. Phanit chiwui akai akha sāda Hunphun Phungcham Football Association, HPFA na 12 kakashung six man a-side soccer KK Leishi Phanit Ground Kasomtangli rungmikida lei. Zangkhangai team saikorana Iwui Bookstore, Veena Bazar maningakha HPFA office Kasomtangli registration form khuimipaira, kala managers meeting hi ajawui tarik 5 thang pamlaga six man a-side soccer chi tarik 7 thang ngareophok khavai ngarānhaira. Ngalāngphei khavai apong LIC li otpam hāngdalei. Life Insurance Corporation of India li LIC advisor kala LIC agency sākhavai mi phāsangdalei. LIC advisor sāda ichichāwui business li khalattawui boss ngasā, office atam ichichāwui kakom eina zat kala ungzang kapai limit maleimana, la society li value la leira da otpam kahāng pao hi mikharā LIC na hānga. Hāngda khalei hili zingkum 18 kakahai 10th pass bing, shim yangkasang pareinao ranu, college katamnao, ot sāda khalei professionals, tax consultant, retired sākahai ranu, government employees, pareiva ngarā, brokers, real estate agents, CA, sales, marketing employees kala companies kateiwui insurance agents bingla zangpaiya chiya. Ot chi full time la part time la sāpaiya. Ningkasangbingna phone number 917085467918 li ngahānvāpaira. Mawon sākahaiya Major Bob Kathing Ralengnaoli khayā kashi chitheida Assam Rifles Somsai Battalion na aja kachāng ngarān ngayei ngatateida khuikākida leidalei. Major Bob Kathing Ralengnaoli khayā kashi chitheida Assam Rifles na kum kachida awui birth anniversary mayonyon chiya. Ajakumla Major Bob Kathing Ralengnaowui 111th birth anniversary khamayonwui akai akha sāda Major Kathing Sports Tournament rungmikida lei. Ukhrulli semkahai Major Bob Kathingwui miman tarik 4 chishat thang lanmida angarān angayei chithang kupsangra. Tournament chi tarik 4 eina haophokta 48 eina tangda Somsai Battalion na Ukhrul District Sports Association li ngashikda rungmiki kachina. Ngahān chi haokaphok angarān angayei opening ceremony Ukhrul District Headquarters Ground li khuikara, kala chili defending champions na ngareora da hānga. Tournament chili under 12 bingwui 3rd edition Baby League Football Tournament, 8th edition Women's Volleyball Tournament kala 9th edition Men's Football Tournament la zangra. Baby League Football eina Women's Volleyball Tournaments chi Thahao Wino Bazar li ngareora, kala Mayarnao Football Tournament na District Ground li ngareora. Mayarnao kanchuithei khayuiya team li lupā 75,000, Shanao Volleyball khayuishili lupā 30,000 kala Baby League khayuishili lupā 10,000 ngarānmihaida lei chiya. Tournament wui vang nominated teams bingna registration form chi 35 Assam Rifles Post, Thahao Wino Bazar, Ukhrul li khuimipaira. Mingchen kasāwui aman Men's Football wui lupā 3,000 kala Women's Volleyball wui lupā 1,000 tāra. Baby League Football registration aman makhuimara da makhokmena pao mirāya. Tawangpam Indian Administration wui azingli khuirākhamiya Major Bob Kathingna British Army li zanglaga okathuiwui rairei kakhanelila ngararmihaida lei da AR Somsai Battalion na khayā kashi phongshoka. 19th Hyderabad Regiment wui Commissioner sākasāla Manipur li V-Force Operations wui local captain sāda thānmihaida lei. Manipur Assembly khare 1948 kumli Sadar Constituency wui minganin sāda Major Bob Kathingna Minister for Hills Administration and Manipur Rifles ngapham Assembly dissolved kasā 1949 kum eina tangda phungmiya. Padma Shri, Member of the Order of the British Empire Military Cross kala C-in-C Gallantry Certificate samkaphanga Major Bob Kathing Railengnaona 1990 kum January 10 tarik 12 thang okathui eina kānthuihaowa. Chingri kahai chān ngazekwui tuita khuirā khavai India sorkarli ngasan khavai NSCN-IM li Naganaobingna khamayā mikahaina da NSCN-IM Chairman Gyo Dakana hānga. NSCN wui hangmatida khamate Raisingde General Headquarters Camp Hebron li mayonda kathāna Gyo Dakana chānphor khamili kahāng, Naga ngaleiwui sovereign mashun khangakli NSCN-IM na khanganuk maleila nganingtit eina rāhaira, kala NSCN-IM wui nganingshing kahai chi 2015 kum Prime Minister Narendra Modi wui mangāli Framework Agreement shoi kasā chinala chitheiya da Dakana hāngsanga. Thuikahai zingkumli Indian sorkarna Framework Agreement li panda Naga issue solve sāra kachi commitment li mashurthu kachina da hānga. Central sorkar negotiators bingli chān ngazek panrā kahai chi NSCN-IM wui demand khani chiya. Nagaland wui constituency Yazepho eina Naga philan ngateida shokphalungra kachi hina maram ngasāya da Dakana hānga. Ithumna kalikha eina tangda Nagawui sovereign right, ithumwui ngalei kala ithumwui yur mahamsanglākmara da Dakana hāngsanga. NSCN-IM Chairman na kahāng, Framework Pact kharāwui eina Naga issue hi okathuiwui ngalei kateinala theihaira, kha Central Government na commitment fulfill makasāna, kala chi okathuina theida lei, atamna chāng katamli ngasungra da NSCN-IM na issue chi hirankha eina tangda khuirāmihaira kachi hāngda, NSCN hiva principle based organization na, NSCN wui confrontation la, negotiation la, kala solution la principle based ngasāra da NSCN-IM Chairman Q Dkhar na hānga. Assam na G20 kazip makhokmi khavai ngaranping haira. India na G20 presidency kaphungwui agaiya kasāda Sustainable Financial Working Group, SFWG meeting kala U20 Inception meeting Assam na makhokmikida leidalei. Kazip chili Assam wui shanglā kahai biodiversity eina socio-cultural heritage international arena li hāngchithei khavai apong ngasāra. Foreign delegates ungzangkida khaleiwui khangarān sāda Guwahati li digital wall painting thematic gates, G20 ngaleibingwui philan, LED cutouts, tents, hoarding hikathā hi khaningkā haira. G20 wui tuikui, One Earth, One Family, One Future kachili shuda SFWG meeting khanithangwui vang achiwui tarik 9 thang Hotel Radisson Blu li kazipkida leidalei. U20 Inception chila achiwui tarik 7 eina 8 thang Radisson Blu eina IIT Guwahati li kazipra. Y20 kazipbing chili peace building, reconciliation, work industry, climate change kala disaster risk reduction hikathā maram hi zangda khanuithotwui ot ngarutkhui kapai apongbingli ngasanrumkida leiya. Ukhrul Central School li smart class haophok haira. Smart class chi pre-nursery, LKG kala UKG wui vang haophok kahaina. Ukhrul Central School li aya eina tangda katamnao 1110 kahaira da Central School wui Principal L Robert Meitei na hānga. Ithumna phaningungpai, Ukhrul Central School hi Cornelius Ramror na 2008 kum haokaphokna, kala aruiruiwui Principal hi L Robert Meitei na sādalei. Achikum 2023 wui school wui staff hi 41 leiya. Chiwui ngachaili kathumna non-teaching staff, chowkidar shanao akha, mayarnao akha da leiya, kala security mayarnao khaleiya da hānga. Achikum Ukhrul Central School wui admission hi rākhara tarik 14 eina tangda shomidalei, seat rākharereli mira da Central School wui Principal L Robert Meitei na pao mirāya. Latluida achiwui khamataiya paobing. 2023 to 24 budget Parliament li chitheihaira, kachamnaobingli khalem eina food grain mivāfura, khashina khamibingwui vang kaphā pheikar khuimihaira. VDF personnel shimān kahaili sorkarna mayangsang khamiwui protest sāda NH 102 pamkhamlaga protest sāchitheihaira. Achiwui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāseranu.